Dame di batana sumurung sian saluk naroha. Ima mangaramoti ati-ati pikiran nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabi jala horas narita salukna. Selamat Pasca. Dunga hehe Kristusi. Tutudo dunga hehe ibana. Hamu akadongan nahina holongan. Tatangion mak hatani di bata. Ima janita di minggu Pasca tanggal 20 April 2025. Tersurat di Evangelium Yohanes bidu 20 ayat sada rodi ayat 10 ujahama dihita salukna. Dungi diari parjolo dung salku ari sabat lahoma si Maria Magdalena sogot dinaholomi depe tutano mani. Jadi di idama nang dihiddak batui siang tanomani. Gabi marlojong maibana manopot si Simon Petrus do si sian nasadanari haholongan ni rohani Yesus pabuau tunasida. Dunga dibuat na membuat Tuhan siat tanomanna dan binoto manang tu dia ditaruhon. Jadi borhak masih Petrus do si sian nasadanari. Jadi sahak manasida tu tanomani. Narak marlojong do naduai gabi marhajuluan do si sian nasada nahumatok sian si Petrus gabi parjolo ma ibana sahat tutano mani. Jadi di paudu madirina di idama peak akka pangalili alai dang bomot ibana Roma nang si Petrus siap kudina dibongoti matano mani. Jadi di idama peak akka pangalili i anggo sekka pana puti ni guluna dan rapdot akka pangaliliti pulik do dibalun tu ingananna disipi asa bongot nang sisian nasada nang parjulu saat tanomani dipanut noti gabe porsea ma ibana aidang do pedia tu sinasida hatani surati nama dot ikon hehe ibana sian namate asamulima sisean naduai huria nahina holongan molo jumpang di masa-masa pasca songon adong do hal na menarik dia mai saat tu sadarion toktong dope misteri taringot haeheon ni Kristus bulang dope akana soporsea masa dope aka perdebatan mengalami aka bukti do akalan naasi alai buka majo jadi tahun meriti sada ilustrasi. Budok ma adong sahala dana kelas 2 SD dope. Na ibari ibana marsiajar matematika. Marsiajar taringot tu perkalian manang hali-hali. Alani berusaha keras di bana mengapil hali-hali sada sa rotu hali-hali 10. Jala tutus itu tu dia ibana do di luar kepala. Topek mak ditiki pakansi sikola alani Pasca dibuat bapak na memana tujaguri opungna liburan. Dumpa jupak ibana do opungna bangga do atau dak danakon marsarito ido ibana opung audunga marsiajar hali-hali huapi do hali-hali sada sa'ro di hali-hali 10. Ope opung baik majo soal dua wina bayi do ujung nadi baik opung nema soal disukuma atau 5 hari 5 3 satu kini hidup di mana 25 opung oke pistar bahwa opung ninna sonari onom hari itu sadia dung coba mana menghafal 42 opung oh bagus molo walu halisia sadia dungala mol suku-suku nonian alaidang lele ibana mak pikir Victor Yanusi do 72 opung bagus pistar do bah pahokuku lehonok kuna matuho adia ninna alai gabe ditantang danakima opung nai bae maju muse soal na asing opung ninna ibana gabe hatok ma disuku opung nai atau molo 4 hari 10 sadia
opat hari saplopat sadia. Duma pikir dan lagi jala maus ibana mula-mula mangingot nanya pinai dungi na ibana ma arusna tua punai. Aina mohado opu dan adong opat hari saplopat di matematika ninna ibana. Na adong ima opat ali opat saplonom baru opat hari 10 40 molo opat hari 10 danga dong di matematika oppo ninna ibana. Akamang begina, apakah anak SD itu menjawab benar atau salah? Dia salah, sudah pasti salah, karena dia mengatakan bahwa 4 kali 14 tidak ada di dalam matematika. Masa nggak ada? Padahal benar-benar ada kok. Masa nggak ada? Tapi jawaban si anak ini juga benar. Kenapa? Mana ada 4 kali 14 dalam pikirannya. Sebab dia baru belajar perkalian 1 sampai 10, belum lebih dari situ. Jadi dia sama sekali tidak tahu ada perkalian 14. Kamanggo ina odo naik dohononna tari waktu ilustrasi ini. Aka nasotabo todope datu gade swadomi adong dui alai dan tabo todope ala dan dipaboto hodope itu hita dan taparsiajari dope. Apa yang tidak kita tahu atau apa yang belum kita tahu bukan berarti bahwa itu tidak ada. Mulai dari anak kelas 2 SD dan di bawah ibana hari-hari 10 HP sebetulnya adong do perkalian 14. Alai kan ala so dipasajar bete gak bisa diboto. Suang-suangoni do nataida diturpuk jani tahu. Tarsonggok do si Maria Magdalena di buah-buah ijo mana sobut manuguk nai holom dope law ibana tu tanoman jala di ida ibana ma di tanomani dunga buka tanomani jala di ida Yesus Kristus dang be di si bakkena gabe mula ma ibana marlojo mula mendapotto nakasisian na asing mendapotto si Petrus ibabua ma dunga dibuat na membuat Tuhan isiat tanomanna dan binoto manantu dia ditaruhon. Yohanes 20 ayat 1 Rodi ayat 2. Nah sian hata di sima Maria Magdalena taida ma adong persoalan so dia mai dan diboto jaradang dia tusi ibana dope taringot haheheon ni Yesus Kristus yang namati ai di ibana do adong na membuat bakke ni Yesus siap tanomani jara dipapidda tu inya nasi. Salah di mana sih? Ima jo parbinoto anna. Aidang saha dope pangatusonna taringot tu haheheon. Suang sonido nang si Petrus pe na idapotto di si Maria Magdalena do si sianna sadanari. Dung marlojong nasida tu tanomani, dung ida nasida sadiri tanomani Yesusi. Holan di pangalilitina mak do sekka panakuti holani nama disi alayang do Yesus dan disibe longang-longang do rohana sida mahidai bawasa naso porsea do nasida na ungkehe Yesus yang namate dan naso porsea alai memang dan dia tu si nasida depe hata di surat nama do ikon hehe ibana sian namate Yohanes 20 ayat sia. Hurian itu harta. Harus sia di Yesus sendiri longang-longang do perohana do pikiranna marnida naso ditanomani be Yesusi. Alainya mulu tahu duti majah Evangelium Yohanes bidu 20 sian ayat 10 sada sa Rodi ayat 30 sada ujungna gari diatusi akka sisianido jala porsea nasida natutusi tutudo Jesusi nauhehe sian namate datu ngadong namanakko bakena manang papidahon bakenai
alai hehe do Jesusi sian namate. Idong bahen barita haheheo ni Yesus Kristus sampai saunari terus do gabe perdebatan bolo di Portinio. Adong namat do haheheo ni Yesus itu adalah misteri sepanjang masa. Torok do naso porsea di barita kasih tongani. Alai molo na mengakui bana Kristen tentu dia percaya do ati na betul-betul lo hehe Yesus Kristus yang namati. Molo adong halak Kristen dak percaya di haheheo ni Yesus badang tamai bana Kristen. Mari suangma sudi haporsionna dan marguna akka haporsionna partodionna. Somonido di Apostel Paulus di sada Korinsa 5 ayat 17. Alayang goso dipahehe Kristusi magopo ma haporsiamuna jalatong do pehamu di bagasan dosa muna. Alay nang pesomonya kamang duinang saya dong do pemando. Molo tutudo porsea molo tutudo hehe Kristusi batudu atau ahatadana ahabuktina jala ahapaktana. Jadi tadok mamangadusi tandana ima kukurang kosong tandana ima dangadong bedi sibak kena jalana asing use ujungna di patudu Yesus do dirina nang betul-betul hehe di pataridaho dirina dia menampakkan diri jala suruh-suruhan ipedok do buasa luang muna na mangulu di inganan yang kana mate dang di son ibana dunga di pahehe ibana ingot hamu ma nahina tahun netu hamu tuju di Galilea hidup hamu aidok do ikut pasahaton anak di Zolmei tutangan di halak perdosa jadi parsilak kolonna jala mulak mangulu ma ibana diari patuluhon Lukas 24 ayat 5 saarodi ayat itu. Bukti naasing se ba imanakim di patari dahon Yesus do dirina tuak kasisianna do tuak ka natorobi. Alai tarsongon dak dana kalas 2 SD dui. Holan hari-hari sada 1 hari-hari 10 rupe na diparsia jari. Jalan dia di mana? Jalan na dipabotohot di mana? Dang dope diajarhon. Jalan dang dope dipabotohot tu ibana. Hali-hali 10 opat hidup bahen hidup ibana dan ngadong di matematika opat hari 10 opat dan salah ibana di sini dupian non di parsia dari ibana manang dipabotohot ibana diajar hot ibana asa porsia ibana na tutu si tutudo adong opat hari 10 opat intina akan asotabo todope datang nama do naso adong soni apa yang tidak atau belum kita ketahui bukan berarti bahwa itu tidak ada. Jangan salahkan orang lain kalau mereka belum percaya bahwa Kristus benar-benar bangkit. Mungkin mereka belum diberitahu, belum diajarkan tentang kebangkitan Kristus atau tugas tadui pabotohon do mamaritaon haheheo ni Yesus sian namate aidang sudi do pihalak mangatusi do tumbotosa halai ne mang kamangwinang manang boha petabahen tong do pe akan asa porsiai dan porsea nang hehe Kristus Yesus molo sai masigol-gol do akan porsiai kita sai lalak berusaha patudu akabukti-bukti yang menunjukkan bahwa Kristus benar-benar bangkit dan karena saya di sini terus do berdebat. Aidada patuduhan bukti-bukti do fakta-fakta be narikot alai narikot si patuduhonot tatu portilion ima ahado pakorhon ni haheo ni Kristus dingolun. Apa dampaknya bagi orang lain bahwa kita benar-benar percaya Kristus itu telah bangkit. Ikut dapat dulu di parmoluo sian pari. Atau borhak mahita mamarita barita haheheo ni Yesus. Marite parangi nadinggan pangalaho
do nasa ulaon nadenggan di parmoduon sigar pari. Ini yang penting. Kita harus tetap mengupayakan estafet pemberitaan Injil. Injil harus terus-menerus diberitakan sepanjang zaman, termasuk kita sekarang ini. Ini sebagai bukti bahwa Yesus telah bangkit. Di bagasan las niroha do parsitutuhom mahita mangulauni saluhna. Selamat Paskah dunga hehe Kristusi tutudo dunga hehe ibana. Amin. Martanya kita. Mauliate ma'ale di bata marhiti hatam nabadiyai do hami porsea na tutusi tutudo hehe Kristus Yesus yang namate muda mangulu laho makokok pami jalapatulu guasom marhiti ibana na hehe do sian namate suang soni manang kami dapotan haheheon jala disido hamonangan jala ima puncak ni haporsion nami atau dinalaho mamaritahon haheheon ni Kristusi saya patau mahami marhiti pangalaho nami nadinggan pakatayon nami tu akka humaliak kami asa nang nasida pe taruli adong pakorhon haheheon ni Kristus mau ya temadiho ari di bata. Amin.